Regional. Formal na iswat iti groundbreaking ceremony iti panakaibangon iti baro nga 3-story building iti Philippine Statistic Authority iti Park NOAA B iti Iliti San Ildefonso, Ilocos Sur iti Marso 13, 2026. In the uluan dito iti Philippine Statistic Authority National Statistician Ken Civil Registrar General Undersecretary Claire Dennis Mapa. Iti nasoong aktibidad ket pinagtitipon na iti opisyal iti staff iti PSA RSSO 1 iti in the Dole 1 ni Regional Director Attorney Sheila de Guzman iti Provincial Statistic Office iti Ilocos Sur nga in the Dole 1 iti CSSC Jeanette Marzan Oficiales iti Ilocos Sur Provincial Government nga in the Dole 1 ni Governor Jeremias C. Singson nga imbagyan iti Provincial Planning and Development Coordinator Architect Estrelita Ibera Rognaw, dagiti kaming iti Ilocos Sur Civil Registrar Association, kasama dagiti kaming iti Ilocos Sur Provincial Statistics Committee, ken dagiti opisyalis iti LGU iti San Ildefonso. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi, Tatak IFM.